الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. أوصل إلى روح مصنف الكتاب الإمام أبو عيسى الترمذي وإلى روح شيخنا محمد إدريس عبد الله بن النبوي الأزهري ثم إلى روح شيخنا والدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Nawaina at-ta'luma wa at-ta'lim tadhakkura wa at-tazkir nafa'ul intifa' wal istifadah wal 'asa 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'an li mardatillah wa qawmihi wa thawabihi amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita bisa hadir di dalam majlis menuntut ilmu agama, ingin mendengarkan daripada hadis-hadis baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir pada ini majlis, Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memandang kita dengan pandangan kasih sayangnya. Allah curahkan rahmat dan barakahnya. Allah ampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan juga Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita, dibersihkan hati kita, dimurahkan rezeki kita yang halal, dimudahkan segala urusan kita, dijauhkan bala dan musibah, dan mudah-mudahan kita diberikan faham yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam menuntut ilmu agama, sebagaimana fahamnya para anbiya, rasul dan auliya, sehingga jadilah kita hamba yang bertakwa, beruntung, selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Imam al-Muhaddis Abu Isa at-Tirmidzi an Abi Sya'tha'i qala kharaja rajulun minal masjidi ba'dama uzdina fihi bil asri faqala Abu Hurairah amma hadza faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Telah datang satu hadis daripada Abi Sya'tha radhiyallahu anhu, qala, beliau berkata, Abi Sya'tha ini adalah seorang tabi'in yang senior.
Beliau ini adalah salah satu tabi'in yang terkenal dan juga banyak meriwayatkan hadis-hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau belajar daripada sahabat. Di antara daripada guru beliau itu adalah Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidatuna Aisyah bin Abi Bakar, dan para sahabat-sahabat yang lainnya. Beliau adalah seorang tabi'in yang jujur, bagus akhlak beliau, dan ahli ibadah, yang mana telah datang hadis yang diriwayatkan oleh beliau yang bunyinya kharaja rajulun minal masjidi ba'dama uzdina fihi bil asri, yakni kata beliau telah keluar seorang laki-laki dari masjid ba'dama uzdina fihi bil asri, sesudah dikumandangkan azan salat asar, setelah dikumandangkan azan asar. Faqala Abu Hurairah, maka berkata Abu Hurairah. Abu Hurairah memperhatikan seorang laki-laki tadi yang berada di dalam masjid. Kemudian setelah selesai azan asar, ini laki-laki ini meninggalkan masjid. Maka berkatalah Abu Hurairah, ujar Abu Hurairah, amma haza faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ini laki-laki yang meninggalkan masjid, keluar daripada masjid setelah mendengar atau setelah dikumandangkan azan asar. Faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, maka kata beliau, seorang laki-laki tadi itu durhaka kepada Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yakni baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhatikan bunyi hadis ini, kita tidak mendengar adanya daripada perkataan atau sabda baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa dikatakan ini hadis? Kalau kita perhatikan ini dari tabi'in, setelah dari tabi'in mendengar akan perkataan sahabat daripada Sayyidina Abu Hurairah yang mengatakan ini laki-laki yang keluar daripada masjid, dia durhaka kepada Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat daripada teks hadis ini namanya hadis mauquf. Kalimatnya ini disandarkan kepada perkataan sahabat. Tetapi kalau kita lihat daripada segi hukum, dari segi makna, di sana terdapat asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yakni seorang laki-laki tadi itu durhaka kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yakni bahwasanya itu adalah hadis mauquf yang disandarkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan berani menghukumkan sesuatu perkara yang gaib terkecuali datangnya daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka hadis ini masuklah di dalam kitab Imam al-Hadis Abu Isa At-Tirmidzi. Kalau hadis itu disandarkan kepada baginda Nabi namanya hadis mauquf. Kalau disandarkan kepada sahabat namanya hadis mauquf. Kalau dilihat kalimat hadis mauquf, tapi kalau kita lihat makna dan hukumnya ini masuk kepada hadis mauquf. Ada di dalam kitab mustalah hadis. Jadi harus belajar ilmu hadis sebelum menyampaikan hadis. Jadi jangan-jangan kalian bisa mentang-mentang inilah bisa membaca kitab hadis latin. Nah lalu baca ada
ada daripada ilmu alatnya untuk mengetahui tentang hadis. Nah, lalu sudah kita tahu. Jadi yang kita bacakan ini adalah hadis yang mauquf, cuma maknanya marfu, datang daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Lalu di dalam hadis ini dikatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ujar sendiri, laki-laki yang sudah mendengar akan azan asar, ini kan hanya azan asar, semua azan yang 5 waktu, baik itu subuh, baik itu zuhur, baik itu asar, baik itu maghrib, baik itu isya. Kalau kita sudah datang masuk ke dalam masjid, lalu kita mendengar azan, selesai itu azan, jangan meninggalkan masjid kecuali dalam keadaan uzur. Kalau tidak ada uzur, dia meninggalkan masjid setelah mendengarkan azan, maka dikatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah, laki-laki tersebut durhaka kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan para ulama, ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh yang mendekati kepada haram. Kenapa dikatakan makruh mendekati haram, atau sebagian ulama ada yang mengatakan haram? Karena tasyabbuh sebagaimana iblis, kalau dia dengar azan dia itu akan pergi. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang sudah dengar azan kemudian dia pergi tanpa ada uzur, itu orang yang gak punya akhlak, orang yang mengabaikan akan perintah sholat. Walau nanti dia mau sholat, nanti. Yang dikatakan uzur syar'i di sini, misal kita ini kan majelis nih, keadaan kita berwudu, tiba-tiba nanti kita masuk waktu isya. Setelah masuk waktu isya azan, muazzin selesai daripada azannya, ternyata di antara kita ada yang batal wudu, otomatis meninggalkanlah daripada tempat ibadah ini untuk bersegera wudu. Itu namanya uzur syar'i, itu boleh. Atau mungkin lama kita nunggu di sini azan isya, tiba-tiba kita ada qada hajat, ingin buang air kecil kah atau buang air besar kah, maka itu boleh, tidak jadi masalah. Atau mungkin ada keutamaan di masjid lain, setelah selesai azan kita diminta oleh orang lain untuk jadi imam di tempat yang lain, maka boleh kita menuju masjid yang lain. Tapi kalau kita keluar cuma karena ada kepentingan yang tidak begitu urgensi, cuma mungkin ada rasa malas atau dan lain sebagainya, inilah yang dikatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah, yang disandarkan kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan sembarangan kalau sedang azan kita keluar daripada masjid, keluar daripada musalla, itu enggak sembarangan. Duduknya kita itu ada perintah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ada perintah? Ya kita dengar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai sedemikian rupanya baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita. Selesai azan dilarang Nabi keluar. Gak sembarangan kalau Anda masuk masjid, bukan keluar masuk masjid begitu saja. Lihat nih waktunya, sedang eventnya apa ini? Oh ini udah azan, oh boleh gak keluar nih? Kalau keluar apa nih alasannya nih? Ini diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beda. Orang yang menuntut ilmu agama dengan orang yang gak menuntut ilmu itu gak akan sama. Ya fa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Jauh perbedaannya antara orang yang mau belajar sama dengan orang yang gak mau belajar. Di dunia berbeda derajatnya. Apatah lagi nanti di alam barzakh. Apatah lagi nanti di akhirat. Orang yang mempunyai ilmu agama Allah, orang yang suka dengar hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu akan memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah dan Rasul.
Nah, ini hadis yang menjelaskan tentang kalau udah masuk masjid dengan azan, jangan coba-coba keluar kalau tanpa ada uzur syar'i. Harus selesai. Kemudian lagi datang sebuah hadis daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada An Malik bin Huwairits. Qala qadimtu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana wa ibnu ammin li faqala lana idza safartuma fa'adzina wa aqima wal ya ummakuma akbarukuma. Ini hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Malik bin Huwairits. Ini Sayyidina Malik bin Huwairits ini adalah sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang termasuk sahabat yang terkenal di dalam meriwayatkan hadis tentang salatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pernah dengar perkataan para ulama yang sering mengatakan sallu kama ra'aitumuni sholli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Kan kalau kita dengar Isra Mi'raj tuh sering tuh para ulama-ulama dengar sholat seperti baginda Nabi, lihatlah Nabi bagaimana sholat. Itu yang meriwayatkan hadis itu tuh adalah Sayyidina Malik bin Huwairits. Beliau ini terkenal kalau di kalangan ulama-ulama Nusantara kita ya, ulama-ulama nasional kita di Indonesia. Beliau ini disebut sebagai santri kalong. Apa santri kalong itu? Santri kilat. Nah, beliau ini terkenal santri kilat. Kalau bahasa kita di Indonesia ini sebutnya santri kilat. Beliau cuma mondok 20 hari dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. 20 hari alim Allah. Ya gurunya siapa dulu? Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. 20 hari alim. Kita 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Wallahu a'lam. 20 hari beliau yang ngajar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis dan semua para ulama yang mengajarkan tentang sholat itu akan mengutip daripada hadis yang datang daripada Sayyidina Malik bin Huwairits. Bagaimana tentang takbirnya, bagaimana tentang rukun Nabi, bagaimana punggungnya Nabi, bagaimana dulu istirahatnya Nabi. Itu semua datang daripada Sayyidina Malik bin Huwairits. Nah, jadi ceritanya gini ya. Sayyidina Malik bin Huwairits ini adalah beliau ini berada dari kabilah Lais. Nah, kabilah Lais ini berada di pinggiran kota Mekah. Berada di pinggiran kota Mekah. Lalu mereka ini, beliau ini berangkat dengan 20 orang pemuda. Nah, ada beberapa pemuda, bukan 20 pemuda, tapi beberapa pemuda. Itu berangkat daripada pinggiran kota Mekah menuju Madinah untuk menjumpai baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau zaman sekarang mungkin kalau naik kereta kan 2 jam kan. Kalau naik bis 5-6 jam kan. Madinah, Mekah ya, yang saya umpah ya, mungkin tahu. Zaman dulu Mekah, Madinah itu ditempuh kadang 8 sampai 10 hari perjalanan. Pengen nuntut ilmu 8 hari 10 hari perjalanan. Kita 5 menit 10 menit nyampe, ya enggak datang. Orang pengen alim di zaman dulu 8-10 hari belajar. Setelah sana meninggalkan anak istri selama berapa hari? 20 hari. Jadi ketika 20 hari ini Sayyidina Malik bin Huwairits itu menceritakan bahwa kami ini dari Mekah, dari Lais itu menuju kepada Madinah dengan beberapa pemuda. Kami belajar kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 20 malam. Dan kami melihat bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kami itu dengan penuh kasih sayang. Dengan lemah lembut Nabi mengajarkan kepada kami. Dan beliau ketika belajar dengan baginda Nabi itu sangat memperhatikan detailnya sholatnya Nabi. Itu juga harus menjadi keyakinan dalam hati kita untuk mengambil ilmu bagaimana sholatnya baginda Nabi. Sholat itu belajar kita mulai daripada awal takbir
takbiratul ihram hingga salam. Ini nih ilmunya Sayyidina Malik bin Huwairis nih. Ini diambil semua para ulama-ulama tuh yang memiliki sanad kepada beliau itu bagaimana sholatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, termasuk kan ada yang dari istirahat itu ketika bangkit ada yang menggenggam, kemudian ada juga yang buka telapak tangannya itu. Nah, itu karena ada beberapa pendapat ulama mengambil daripada hadis beliau bahwasanya kata beliau baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bangkit daripada duduk istirahatnya itu tangan beliau itu seperti mengadun tepung. Nah, lalu satu ulama berpendapat kalau mengadun tepung itu mesti genggam. Akhirnya ketika itu sebagian ulama bangkit mengambil hujjah dengan tangan menggenggam. Tapi Al-Imam Syafi'i serta ulama yang lain yang namanya mengadun tepung itu zaman dulu nggak ada yang genggam, kan dipihik. Nah, lalu ada jadi menurut Imam Syafi'i ketika bangkit daripada berdiri istirahat itu tangannya membuka. Nah, ini sumber hadis dari Sayyidina Malik bin Huwairis. Lalu ketika 20 malam dah selesai nih, baginda Nabi SAW melihat keadaan Sayyidina Malik bin Huwairis dan beberapa orang lain itu agak-agak beda. Lalu Nabi mempunyai firasah bahwasanya mereka ini khawatir tentang keluarga mereka yang ditinggalkan di kota Mekah. Nah, lalu ditanya oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana keadaan keluarga engkau yang telah kamu tinggalkan? Dijawab oleh Sayyidina Malik bin Huwairis, begini ya Rasulullah. Kalau begitu kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalian cukup belajar selama 20 malam ini dan kalian silahkan kembali ke keluarga kalian dan ajarkan kepada keluarga kalian sebagaimana kalian melihat aku mengajarkan kepada kalian tentang sholat. Diberi izin oleh Rasulullah SAW dan belajar tanpa izin dan dakwah sana sini. Izin dari guru izinin, kata guru ajarkan, suruh pulang. Nah, lalu muncullah akan kalimat hadis ini yang insya Allah nanti pada pertemuan akan datang kita bacakan daripada hadis beliau. Wallahu a'lam bishawab. Masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah minta maaf bila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang ditanya?